Yaşayış, ne de acayip bir şeydir! Er birimiz balalıqtan çeşit arzularımızğa dalıp, kelecekte çastlı, bahtlı olıp, balaban bir qoranta qurmaq isteymiz. Bugünki qaramanımız Şevqiye bita bu yıl öz yüz yıllığını qayd etti. Şevqiye bita 1921 senesi Yalta civarınıñ Qızıltaş köyünde dünyağa kelip, Çoq qıyınlıqlardan keçip, tuvğan toprağına qayttı. Şevqiye bita torun ve torunçeler körip, öz ömürini quvançnen uzata. Er vaqıt sevimli bitanıñ yanında balaları ve torunları bar. Tamam olar yardımınen Şevqiye bitanıñ er künü şeñliknen keçe. Menim anam eñ çastlı analardan biri. 50 yıl sürgünlikten soñ Vatanımıza qayttı, yahşı-yahşı torunlarınen yaşadı, yaşay. Anamın 18 torunı, 38 dene torunçeleri, episi anamızı pek seviy. Anamıza sağlıq, selâmetlik tileyik. Er kime qısmet olsun bu qadar yaşa yaşamaya. Anam halqımızı pek seviy. Doğmuş Qızıltaşnı da pek seviy. Qaç kere varıp gezdirdik, körüşüvlere vardı. Er bir şeyi aqılına tutay, qanda Çingiz Dağcı yaşadı, qanda Cafer Seydamet yaşadı, er episiniñ evlerini körip, bize tarif etse. Bizim bita qartbabalarımız bizim baylığımızdır. Olar yardımınen biz öz tarihımıznı ögrenip saqlamaq kerekmiz. Eger de biz qart nesilimizni ürmet etsek, o vaqıt bizim balalarımız da bizni ürmet eterler. Unutmañız, dostlar, eñ esası, bu balalıqtan öz balalarıñızğa ürmet duyğularını aşlamaqtır.